Wel, dwi am ddiolch i Eleri, i Gerwyn, ac i wasg y Brifysgol mewn cyfnod enbyd o anodd i gyhoeddi academau am iddyn wneud y peth rhyfedd hwn. Mae'r cysylltiad rhwng o'i a'r wasg yn mynd yn ôl i'r darn cyntaf yn y jig-so mor bell yn ôl am 1970 i'r llyfr System in Child Language. Ro'n i wedi cael hyfforddiant yn Quebec mewn psychosystematig, sef yr astudiaeth o gyfundrefn meddwl fel mae nhw'n ei hamlygu hunain yn y meddwl, yn yr iaith. Wedyn symudes i drosodd i lenyddiaeth, ac mae Eleri bellach wedi dod â dehongli'n graff ac yn ofalus beirniadol waith dros 20 mlynedd o'n bywyd. Mae hi wedi cyfleu'r dwy ochredd anochel sydd mewn tafod y mynegiant, fel y byddai'n anodd i neb mwyach i gamddeall. Roedd gan Eleri, mae arnau ofn, broblem. A dwi'n credu byddai'n rhaid yn cytuno'r teitl yna arnau. Broblem. O'r 70 ymlaen, fel y gwyddoch chi, fe gafwyd hi o ysgolion beirniadol gwahanol a ffrwydro. Roedd rhaid i bawb ar y pryd gerdded drwy'r jwngl. Ro'n i ddim yn perthyn i un o'r ysgolion hyn, ac eto i bob un. Fy mhrif nod syml i oedd ceisio gweld sut roedd pob un yn perthyn i'w gilydd o fewn beirniadaeth lenyddol. Beth oedd y cydlyniad mewn jwngl a'i gwnaen nhw'n beirniadaeth? Ac i Eleri, roedd hyn yn gofyn iddi gael mwy na'i siar o broblemau. Wrth archwilio beirniadaeth gyfansawdd, y mae gan Eleri fanteision personoliaeth. Mae ganddi'r catholigrwydd a'r haelfrydedd ysbryd i dderbyn mae cyfanrwydd amrywiol i'w beirniadaeth yn ei chrynswth, sy'n cynnwys gweddau gwahanol. Yr unig beth sy'n cael ei wrthod gan beirniadaeth gyfansawdd yw gwrthodiad. Nid ysgol beirniadol yw ei o gwbl, ond map o'r holl faes. Dyw hi ddim yn pleidio cymdeithas yn erbyn yr unigolyn, na'r unigolyn yn erbyn cymdeithas, y chwith yn erbyn y de, na'r de yn erbyn y chwith. Y cynllun meddyliol yn erbyn y mynegiant newydd. Mae'n archwilio'r llenyddiaeth ei hun o'i chwr, nid yr ansefydlogrwydd yn unig, ond y sefydlogrwydd hefyd. Nid yr rhannu a'r gwahanu yn unig, ond y cyfannu hefyd. Nid y poblogaidd ysgafn yn unig, ond y meddylgar hefyd. Mae Eleri wedi wynebu hyn oll gydag annibyniaeth barn ac ati cyflwyno meistrolgar. Hen syniad yw perthynas popeth. Ond roedd rhywrai gynt yn cael yn hawster i ddygymod â hyn. Fe ddwedwyd gan ambyll un yn wir fod hyn yn straen i'r deall. Ond ddim mi Eleri. Yn wir, dyw hi ddim wedi dod at y dasg yn anfeirniadol. Ond fe lwyddodd i roi'r darnau jig-so i gyd yn ei lle, a hynny gan bwyso pob tamed yn ei dro yn ffafriol neu'n anffafriol. Fe gyflwynodd i dadleuon gydag eglurder manwl a gofalus. Fe gefes i bleser a sioc wrth i darllen. Mae'n olwg eang a chynhwysfawr o'r herwydd ar holl faes beirniadaeth, ac anrhydedd i ni, anrhydedd addysgol i mi, yw gweld y fath gyhoeddiad. Diolch yn fawr iawn.